Liŋ nan cɛ liŋ ni jɛ wa kɛ gaat tɛ̈t tëë tɔt tëë kɔn i̱ duɔth kä Malakal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn dee kɔn ci wä kä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ ka thi̱n gaat tɛ̈t tëë kɔn ɛ ca naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ wä lony tëë wä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ ka kä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ. Tëë ca wä ba̱ny däär kä jiök ɛ kumɛ wee jɛn ɛ ba yɛ rep kɛ dee. Ala wä ka thi̱n wen mi nɛy tëë kɔn ɛ ca kulɛ ba̱ny piny. Tëë ca ba̱ny tɛ̈t wee jɛn ba dhɔr ba lɔ gaŋ ɛ kɛn ciɛ dɔ̱ŋ ba kui̱ ma ka lɔ guiy ɛ kɛn kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca nööŋ plus gaat ŋɔɔt tɔt. According ruac nan ɛ cɛ liŋ kɛn ɛ ri kɔn ɛ ca message ca nööŋ ɛ kɛn. Wa kɛn nin kɛ kä Panyaŋ Tiaŋ, lar ni diaal kɔn cɔal kɛ gaat Bor Cäär, lar kɛ lɛr kä kɛn pa̱nykiɛn naŋ kɛ ni dam ba naŋ kä wa̱a̱t. Wä kui̱ kɔn mɛ bi tuɔɔk kɛ tha̱a̱ŋdä wëë kɛ ben tɔ, kuayɛ lɛ la lär ko, mi cäŋ bi wa̱a̱t bɛ kän la wä ci jɛn ba nöŋ naath ko ŋäc kɔn ɛ wä ca ni ri te kä Ayot ca yɔt piny ni ɛn thiaŋ ɛn wa̱a̱t kɛn Ayot ci kamdiɛn cɛ nan. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi cɛ kän thilɛ mi cikɛ ŋa̱k kä dɔ̱ŋ cikɛ cop kä wa̱a̱t. Dɔ̱ŋ ca nɛɛkiɛn ɛ kɔn ca kɛ moc kɛ backup ɛ kɛn nɛy ti te kä wa̱a̱t, nɛy ti te kä Ayot. Tëë canɛ liŋ thiaŋ ɛ ɣöö jɛn ɛ jiɛc kɛ kä Ayot. Kɛ mi jiɛc kɛ pan kɛ cäŋ däär kä Ayot, cikɛ cop niɛn pan kɛ thiaŋ bä. Cikɛ cop kɛ pan, niɛn pan kɛ thiaŋ kɛ distance nan ɛ te kam wa̱a̱t kɛn Ayot cɛ nan ɛlɔ̱ŋ. Mën ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö na ba lar nɛy ti kɔn te piny cieŋ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö yɛn gaat ti kɔn jɔw yiër ci kun ɛ kä pɛth. Ŋa̱ lɛ ben kä bia gaat ti kɔn in bee duk kiɛɛr ala kiɛɛr pi bo̱r bia kä bɛ mɔc kɛ damɛ. Jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ɔ min dɔ̱ŋ diɛn lär mi wëë kä cap kɔn cɔal kɛ cap Akobo West State kɛ mëë cia nɛn kä kuäär, ciɛ Commissioner Akobo. Mëë cɛ message cɛ gɔ̱a̱r raar kä kɔn diaal kä social media kualɛ bä raar kä nɛy ti kɔn ɛ te nɛn. Ɛn ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO cikɛ jiɛ nyäkä. Kɛ kɛn capkun kä kɛn ɛ kɛ kɛn kua̱rkun ɛ jɛn kumɛ dun kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kɛ yɛ kɛn. Kualɛ la lär yɛn ji̱ Akobo West ɛn ɣöö cuarɛ kuändun ɛnan cia guic ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ka̱m yɛ wɛn. Cuarɛ jɛ guic ɣöö jɛn cia ca jɛ nyäk. Ka̱n ɛ nyäk gaatkun ɛ wi̱i̱dɛ kä gaŋ kɛ jɛ kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö anytime soon ba da̱k kä yɛ. Anytime soon ba yɛ ka̱m kuändun. Thilɛ ram mi bëë mi go̱o̱rä kuän nan la kuän cap. Dee jɛlɛ ni jalɛ, thilɛ mi go̱o̱rä kä cap, thilɛ kuän mi go̱o̱rä kä cap. Cɛ ciek kɛ dee ni tëë kɔn dee ca yɛ cieŋ a jiäk ɛ kɛn ciɛ la mac kɛ nyinkun. So ba yɛ ka̱m lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö mi wä kuäär warɛgak ɣöö nyɛ kɛ gɔ̱a̱r raar ɣöö bia ka̱p ɛ kuändun. Wiaa kä Walgak, kä bia kuändun bia wä käp in nɛy ti kɔn i̱ cia rɔ bar. Run ɣöö cap diaal tëë kɔn dee ci wä cäŋ kä Walgak thilɛ kumɛ riɛk kɛ kɛ. Cap diaal tëë kɔn dee ca rɔ̱diɛn bar gëëkni. Ma nɛy tëë kɔn dee ci luny jɔw kiɛɛr kɛ go̱r kɛ dee dho̱rkiɛn ŋa̱l bä la̱t ɛ kɛn thilɛ kumɛ riɛk kɛ kɛ. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö cu jɛ guic ɣöö ji̱n mi ci ben kä Walgak cäŋ ɛ pan. Kä ci kumɛ SPLA-IO cäŋ ɛ ɣöö ci ben kä Walgak kä ki̱n rɔ̱ ma nɛy tëë kɔn. Ɛ nyuuri la cap. Ala ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ riɛk kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak. Lar yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö yɛn cap diaal ci kuäärɛ lar ɣöö yɛn. Kuändun jathin. Kuändun jathin ala ɣöö jɛn mi wa̱a̱ wä go̱r kɔn tämɛ jɛn wee yɛn wä wi̱cdɛni. Lo̱k kɔn ɣöö dee yɛn tekɛ riɛk kɛ ɣöö dee raan dee riɛk dee rɛy jɛ. So min ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛɛr cikɛ jiɛn cäŋ kɛ yɛn free yɛn cap ɛn ɣöö mɔ gua̱a̱ wä cop ba warɛgak ba nyɔk gɔ̱a̱r raar kuäär kä ba luŋ yɛ. Ba jiök ɣöö wiaa gua̱a̱ kua̱n ɛnan la kuändun kä bia kuändun bia wä käp. An ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ la nan ɛ lätdɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ nan ɛ tekɛ jɛ. Nyuthɛ jɛ naath ɛ pi̱i̱ ɣöö cap ɛ jɛn ɛ kumɛ cap. Kɛ duŋ mi cɛ rɛ ɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn ɛn thiaŋ kuän ɛnan cɛ dee nyuɔ̱th kɛ ɣöö ɣɔw tɛkɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn pa̱nykiɛn dee kɛn ɛ naŋ dee kɛn ɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ɣöö ko̱r ŋuɔ̱t ɛ kɛ tɛth nhiam kä kɛ. Kän jaliɛn bärɛ kɛ ɣöö ci kumɛ SPLA cɛ ben la kumɛ cap. Ci nyuuri jɛn wi̱i̱ kua̱n kɛ jɛn cɛ juɔc ni gua̱n tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr ɛ jɛn i̱ nyääk ɛ kuän. Gua̱n tɛɛr ɛ jɛn i̱ nyääk ɛ kuän. Palɛ propaganda kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛn i̱ ti kɔn ti la loser. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ gɔ̱a̱r kä Walgak ni raar ɛ kɛn la ko̱r ɛ ci nyieny pan ko̱r cɛ nyieny kä Walgak. Ca mäc ca kɛ dee kä ba ŋuam ɛ thiɛ ko̱r. An ca ci na rɔ dee bar, ca rɔ dee bar ba ŋuam ɛ thiɛ ko̱r ni kumɛ dee rɛ kɛ thiec wee ciaŋ wä lɛl. Ka̱rä bar kä wa̱a̱ dee lar kɛ wee thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kɔaar Salva Kiir Mayardit. So lar kɛ tɛ̈ lɔc ɛlɔ̱ŋ wee cua kɔn dhɔ̱ŋ ni gua̱a̱n te kuän te thi̱n. So nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa̱a̱ tëë kɔn in nöŋ kɛ kuän kɛn ka̱rä bar gua̱a̱m ɛnan. Gua̱ny ŋɛn wi̱cdɛ ni ŋot kɛ la ɣöö ka kɛɛl kɛ kɔn kä Walgak ba yɛ däk kä kuän nɔn thun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ cap. Message mɛ jɛn an go̱o̱r a bä ka̱m kɔn pla ɣöö duŋ nɛn tin kɔn in naŋ kɛ dam ɛ kɛn. Ci gaat Mayom cikɛ jɔɔy in ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba naŋ. Gaat Mayom County cikɛ jɔɔy ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba naŋ kä ba mat gaat tɛ̈t ciɛ gaat bär. Gaat tɛ̈t ciɛ gaat bär ciɛ gaat Murle ni nyin ti ti kɔn in ca rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛn bi wä rɛy lɔkä. Ku thiɛŋ ŋun amɔ. Thilɛ ŋuɔ̱t amɔ kɔ la jiäk nɔmɔ kan ŋa̱c ŋuɔ̱t kɛ bä gaat Bor cɛ luaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ da̱k ciɛ mɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn luɔth wi̱i̱ yiëë kä ci tha̱a̱ŋkiɛn ben wanɛ mɛ. Ŋuɔ̱t is still ba lat nan lat kɛ kɛn ba yiŋ lät ba luäŋ kɛ lätni. Lar ni yɛ lär ɛ ɣöö yɛn gaat diaal kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr pɛ̈th ɛ ciɛ kun kɛ bikɛ ben. Bi com ni nɛmɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uror County. Uror County tɛkɛ com mi lar ɛ yɛ. Ce̱tkɛ mɛ cä ba raar pan cä ruac ala Nyandɔw mi la nyɛ lɔkä. Kɛ ɣöö ŋa̱c ta̱a̱ nan tekɛ kɔn. Tɛmɛ tɔn mi go̱rɛ bä kulɛ lar ciɛn da̱k yɛn. An cikɛ ciɛn da̱k diaal kɛ ciɛn da̱k ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ tɔ̱ ca tha̱a̱ŋkiɛn cuc kɛ kɛɛl kɛ lɔw. Tha̱a̱ŋkiɛn tëë kɔn ɛ ci bi nyuur kɛl ɛ gat köör gat luaak kä ca ɣɔam jiök ɛ kɛ kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ɛ thuɔ̱ɔ̱p mëëdan mëë te na malä county mi cɔal kɛ Wuror County ca ka̱m kumɛ. Cä lun ɛ ɣöö jɛn i̱ ca muɔ̱n kɛ manä lɔc naath i̱ ca ka̱m kumɛ. Lar ni yɛ lär yɛn ɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ mɔ yɛ run kɛ ruaacni ciɛ guic yɛn ɛ ɣöö yɛn i̱ te yɛn kɛ ji̱ köör kɛ gaatkun. Kä nɛy ti kɔn in bee kä yɛ gaat ciɛn da̱a̱ rɛydiɛn. Kä nɛy ti kɔn tin jäl kɛ gaat lɔɔkä. Bä yɛ la lär ɣöö a yɛ ca moc kɛ mec kälɛ wur mi cɔal kɛ gat köör gat lɔɔk kal yɔm a bɛ la̱r yɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ ko̱r kɛ muɔr. Cɛ rɔ kɛ jɔw wananɛ cɛ liɛŋ. Thilɛ muɔr ti nyieeny kɛ yɛ kɛ lɔw ti nyieeny kɛ yɛ. Mi cia rɔ dik lier ɣöö yɛn i̱ bia nyieeny kɛ naath bia rɔ nyɔk kɛ jiɛn ciɛ mɛ ci da̱k kueth gaat naŋ dɔɔr cɛ kɛ wä naŋ dhɔr mi cɔal kɛ rɛ ja̱a̱n i̱ wa kä luäth thi̱n ɛ la refugees. Kä kän gan manikiɛn kän kɛ nyan kɛ ko̱r. Lar ni jɛ yiëë ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn nɛy ti kɔn ɛ ɣɔam kɛ gat köör gat luaak. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ ɣɔam kɛ gat köör gat luaak ŋäc ciɛ muɔɔrikun kɔn tin jäl ŋäc kɛn ɛ ɣöö yɛn. Cikɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi ci mëëdan cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ pek ɛ wal mɛy. Thilɛ ram mi cia yuan mac thilɛ luaak mi cia nä. Ŋa̱ckɛ jɛ ciɛ muɔɔrikun ɛ ɣöö thilɛ luaak mi ca nä gaat kɔn cɔal kɛ gaat ciënda lakin ca yɛ ro̱ŋ. Mi ca yɛ lo̱r ru walɛ. Gaŋ kɛ ni yɛ yio̱w ɛ gat köör gat luaak kɛ ɣöö bi salad ikɛ bikɛ lät. Gaŋ kɛ ni yɛ yio̱w ɛ kur nyamiak. Ce̱tkɛ min ca liŋ ɛ wa ci kur nyamiak i̱ duɔlɛ kɛ yɛ. Kur nyamiak duɔlɛ kɛ yɛ kɛ gör kä jɛn ba ka̱m kɔm kä Jɔŋlei. An kɔm Jɔŋlei mi wa wä ka̱m kur nyamiak bɛ pek kɛ duelɛ kä rɔak kɛ ɣöö ciɛ first time kä jɛ ɣöö jɛn ba kuany ɛ la kuäär kä Jɔŋlei. Ciɛ first time kä jɛ ɣöö ba kuany ɛ la kuäär kä Jɔŋlei. Mëë ca kɔn kuany mëëdan. Känɛ kɔn nɔŋ duel wal, cäŋɛ ni duel wal. Thilɛ jɛ kä Wuror County. Känɛ kɔn nɔŋ pi̱w ti la ma thuri cuɛ tɛt piny. Thilɛ jɛ kä Wuror County. I̱ wi̱c muɔ̱n gua̱n känɛ täth. Ŋot ɛ yɛt. Kɔn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County yɛ lar nɛ. Yɛ ca näk kɛ kui̱ siasin ti tɛr kɛ ni kuɔndiɛn ɛ kɛn kɛ gaatkiɛn. Yɛn gaat lɔɔkä ti tɔ̱ tin ba näk kɛn gua̱nan guic yɛn ɛ thi̱n. Kɛ gaatkun ti bi lo̱c cuuc. Thilɛ gat ran bi ran ɛ naŋ duel gɔ̱rä kɛ nɛy di diaal ɛ ti. Lat kɛ ni interest diɛn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ lar ɛ yɛ läär ɛ ɣöö jɛn kɛ jɔw nan cɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ telephone ti ben raar kä kur nyamiak, kur nyamiak cɛ pel bä thilɛ kɔm ba ka̱m jɛ. Kɛ li̱eŋ nan a liɛŋ a jɛ kään siathɛ diɛn nan lɛ rɔɔdɛ wanɛ mɔ bɛ ca blocked. Thilɛ kɔm a ba ka̱m jɛ kur nyamiak a lɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ naŋ ni yɛ kä bɛ näk yɛn nɛy ti kɔn a cɔal kɛ ji̱ Wuror. Mi luni ɣöö yɛn gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Wuror County. Ɛ lia̱a̱ mɛ rɔɔdɛ ci ri̱t yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ kɛn yɛn waŋkä kɛn yɛn ti̱i̱ lɔɔkä. Mi luni ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ro̱l ciɛnda. Thilɛ ciɛnda ti ŋuan ni ci wä ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ mi la lat kɛ tha̱a̱ŋ na ca dee mɛ lar kä ca dee mɛ liŋ wä te ciɛnda ti ŋuan ni ci wä ja̱a̱ŋ. Especially yɛn ciɛn jaak. Ciɛn jaak da̱k. Ciɛn jaak nɛmɛ rɔɔdɛ ci bi ri̱t kɛ yɛn. Kɛ li̱eŋ nan li̱eŋ ni nyinkun ɛn täämɛ. Jɔc jɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ci gat köör gat luaak kɔr yam cɛ nyuur rɛydun kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kur nyamiak. An politic nan dua̱c kɛ kɛn ciɛ politic mi bi yɛ tëë ɛ politic mi bi nɛn yɛ. Ɛ politic mi bi nɛn yɛ ba lar yɛ rɛy jam. Bɛ thilɛ gua̱a̱m bä jäk ni yɛ. Ɛ politic mi bi nɛn yɛ. Kɛ kɛn gaat kɔn jɛ wi̱i̱ kiɛɛr kɛn diaal ri̱wdiɛn kɛ gaat te, kɛ gaat Wuror. Kɛn kua̱r malicia ni diaal kɛ kɛn te wi̱i̱ kiɛɛr in bee. Kä nɛy ti kɔn ci ben in täämɛ kɛ lɔw raar. Nɛy ti kɔn ka̱p kɛ wal gak kɛ kɛn kä nyieeny kɛ na pan kɛ lɔw raar. Kɛ gaat lɔkä kä Wuror, kɛ gaat lɔkä kä Nyirɔl, kɛ gaat lɔkä kä Akobo West. So kɛ kɛn kɔn ci luny jɔw. Mi ba kɔn bä moc kɛ riɛk ɛ nɛy ti kɔn te wanɛ mɔ tin ci pel. Nɛy ti kɔn ci pel. Ŋän mi kua kɔn thän thi̱n ɛ tëkdan kɔn caap lɔkä. Kɔn ni ɛ kɛn mi tekɛ kuäärä thilɛ mi ca lel kɔn rɛy lɔkä jɛn dhɔr ɛ ŋot. Ɣɔr gaat kɛ thäri jiɛn. Rɛy lɔkä jɛn dhɔr ɛ ŋot. Mä gaat kɛ kɛ pi̱ yeri. Ŋot kɛ kɛ mä käpɛ kɛ kɛ juath pi̱i̱ni ti jiɛ. Kä tekɛ kä kumɛ ɛ nambär mi ni̱ni te kä kumɛ kä kɔn. So ɛ kumɛ mi ci pel ɛ kumɛ la luäŋ ni ji̱ ran kä ruaadɛ ni ran mi ti kɛ män da̱ŋ wäl la tha̱a̱ŋ män. La ka te raar ala ɣöö kɛn thilɛ kɛ budget. Because thilɛ mɛ kamɛ kɛ kumɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci raan go̱r ɣöö bi kuɔn nɛ bɛ te thi̱n wec gua̱a̱r cuarɛ jɛ go̱r ɣöö ba yɛ thur. Kä yɛ ca dääk. Yɛn ciɛ da̱a̱k ɛ yɛ ca dääk. Dhɔr mi cual kɛ ŋa̱t kä wal jɔmɛ dan ɛ bä ko̱r mi kui̱ yɛn ɛ wec cɛ da̱a̱k gat ko̱r gat luaak cɛ da̱a̱k. Gat ko̱r gat luaak kɛn ɛ ma jɔk cɛ da̱a̱k kɛn. Kɛ wee cuɛ tuɔn wee cu na cok ɛ cop kä Wuror mɛ ci cop kä Wuror. Cua wat cua lat ni gua̱a̱th ɛ dan cu na cok ɛ ruac ca Wuror bi cuɛ kä Wuror. A dhɔr ciɛn da̱a̱m mi ji̱ kɛ diaal tekɛ kui̱ ja̱a̱n. Cua lat ɛ ruac ɛmɔ. Cu nɛ liŋ kɔn ji̱ social media diaal bat cuakɛ jɛ ignore kɛ ŋäc nɛ ɛ gɔaa ɣöö lɔw di kɔn cakɛ däk. Ciɛ jɛn. Cua wee ci Thɔm Majök Aluac jiɛn cɛ wä la wee jɛn puɔ̱nydɛ wee duɔl kɛ naath. Cɛ jiɛn la wee wee duɔl kɛ naath jiön a wee dhɔra ca cuɔth kɛ wee kɔn ɔ kɔn nɛɛkun. Ŋäc yɛn ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Lakin kɔn ɛ tëë ŋäc nɛy mëë wëë rɛy lɔkä cu nɛy lar ɣɛ ka̱c. Ci Gatkuɔth Gatluak lɛni ben cuɛ dhɔr ciɛ da̱ŋ tɔt kɛɛliw cuɛ cua̱th. Dhɔr ciɛ manä mëë kualɛ dap thi̱n. Cuɛ päl wi̱i̱ luaak gua̱n jɛn ɛ kän ɛ cua̱th. Min wee ca na kuɔth wä rɛy di nɔ mi cia wee guic yɛn ɛ. Thilɛ mi ŋot ala ɣöö jɛn ka̱n kɔn kuɔth. Ciɛ jɛn. La̱rä ni yɛ läärä ɣöö yɛn cuarɛ kuɔ̱ndiɛn jakä ɣöö jɛn bɛ te kä table throughout kɛ duundun yɛn ca bi thilɛ mi käm kɛ yɛ kɛn. Thilɛ mi ba käm yɛ kɛn nɛy di diaal ɛ tɔ. Ɛ kac kä ruadɛ. Ma jɛ wurɛ ba käm governorship la duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlɛy. An cɛ bi wax. Because ca bi lɔk ni kɛn kä rɔ̱diɛn kɛ kɛn kɛ lɔk rɔ kɔn te wan bä ca rɔ̱diɛn nhɔk kä rɔ̱diɛn. Lakin kɔn ca nɔŋ riɛk mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɔn ca lɔk kä te kɔn nyuur ramɔ kɛ nyuur kɛ ɣɔɔkɛ kɛ gaathkɛ. Kɛ thim lat kɛ kɔn kɛ ruac kɔn la cap ruac ni la cap kɛ tëkdan gaat inäi. Kɔn ca näk ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ siasin tin kɔn ci pel gua̱a̱th ɛmɔ. Ruac mɛ ba la̱r yɛ jɔc ɛn ɣöö jɛn mi lär rɔɔdɛ nɔmɔ kä yɛn cieŋ jam mi wiaa kui̱ läni bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä yɛ. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä yɛ ba yɛ kuɔ̱ɔ̱th a ce̱tkɛ min latkɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kä Kööb ɛn täämɛ. Morning, morning, sis, morning. So jɛn ba yɛ kuɔ̱ɔ̱th ce̱tkɛ min latkɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kä Kööb ŋäni cia nɛn gɔ̱r gaat diaal ɛn täämɛ la̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Lar kɛ jɛ kɛn ɣöö i̱ yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn. Ca nɛy nä ŋa̱a̱ni thilɛ ram mi ci ŋa̱a̱k nä. Ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ti nyieny ni kɛn. An mi la te thi̱n i̱ wal ni kä kɔn kɔn lɔw rɛy dhɔaaran la te thi̱n i̱ wal. Okay. La te thi̱n i̱ wal. La ŋa̱a̱k ɛ bee kɛn ɛ nɛɛkɛ ba da̱ŋ ni rɔ̱diɛn ɛ gaa lɔɔkä ba rä nä. Ɛ ŋa̱a̱k mɛ bi ŋa̱a̱k bɛ col walɛ thilɛ raan. Ni niɛŋ go̱r siasa kä ko̱ go̱r kɛ jɛ bi lɔw ba rɔ̱diɛn da̱a̱k kä jɛn ca dul ɛ kɛn ɣöö lɔw pa̱nykiɛn mi cikɛ nyan ca kɔn bi support ɛ kɛn. Ko̱ guic kɛn ɛ canɛ kɛ moc kɛ buar ɛ kɛn ca kɛ moc kɛ buar ko̱ ca lar ɛ ci nɛ ci a bi mi̱th kɛ riɛm kɔ. Siasa diɛn ca jiɛ tämɛ ci ram rɔɔdɛ moc kɛ tuunɛ mi cɛ idɔɔr kaŋgari. Ci ram rɔɔdɛ moc kɛ tuunɛ mi cɛ idɔɔr. Ca kula ni nyakä kɛn. So ruac mɛ lar jɛ yɛ yɛn cap diaal kɔn guic yɛn guanan te yɛn thi̱n thäri jiɛn kun ɣöö ɛn i̱ cap tiɛmɛ riet dee ca lat ɛ kuäär Malica ni kä Nyandit. Mɛ jiök ɛ kumɛ Salva ɣöö mi ci ben ɛ walɛ bia kumɛ da. Ko cap thilɛ kui̱. Cap mi nyuɔ̱th kɛ jɛ waŋɛ kumɛ la kumɛ ma bäk rɛy ba raandɛ. Bi kumɛ nɛmɛ rɔ nyɔk kɛ bɛ rɛy ba raandɛ. Yɛn mi cia jɛ go̱r ɣöö bia li̱w a bia wä ko̱o̱r cä jiöni yɛ wiaa ko̱o̱r. But cuarɛ rɔ̱dun jakä bia la ji̱ tɛɛrɛ bia tekɛ kumɛ kɛl bia gɛm kɛ jɛ kokɛ yɛn cap. Cuarɛ gɛm kɛ kumɛ kɛl cien jak yɛ ca moc kɛ riɛk ama jök kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ kɛnɛ gat köl gat luaak kɛ riɛk. Yɛ ca moc riɛk kɛn. Cuarɛ gɛm kɛ kumɛ kɛl thilɛ yɛ tɛr kɛ kumɛ ni. Mëë cɛ ben kumɛ Salva cia nyuur ciɛn i̱ kun yɛn ciɛn jak tëë kɔn nɛ cɛ ŋa̱th nhiam cieŋ ni kä pa tɛɛt. A ben ni rɛy ɛ di̱i̱t ɛmɛ cia nyuur ciɛn i̱ kun ɛ la cap. Thilɛ ram mi dee yɛ lar cia wä ja̱a̱ŋ ko nyuur yɛn ciɛ ni kun. Ciɛ jɛn thilɛ ram ko thilɛ kum mi cia jɔny nyuur yɛn kɛ nyuurun. Ciɛ jɛn. Today bä mi cɛ lɛ ni tuɔɔk ɛn wä ci kumɛ SPLA-IO cɛ bɛ rɛy. Thilɛ yɛ tɛr kɛ kumɛ SPLA-IO. Cuarɛ ɛ yɛ ca wee la thok duɔ̱p i̱ bia kulɛ wa̱a̱ dee ni kiɛn. Kua gaat ja̱a̱ni la gaŋ kɛ yɛ. Yɛn thok duël kɛɛl ba yɛ kulɛ bä thuk i̱ run bi ja̱a̱ŋ kulɛ loc kä. Ala wä yɛn ba yɛ kulɛ lɔ kuany wathä yɛ lar nɛmɛ. Ma tekɛ kä Jubɛ wanɛ mɛ wä kɛn kɛ nɛy ti ci wi̱cdiɛn. Ci wi̱cdiɛn cɛ jiääk. Dɔ̱ŋ ma kän wi̱cdiɛn kän ɛ jiääk. Diɛ ŋa̱cɛ kɛn ɛ ɣöö ɛn raan luɔ̱thkɛ jɛ kɛ caapkɛ. Ni ɛn bulɛ tɔ̱ te ni nin ŋɛn tämɛ la wä ca la thuk läk tɔ kɛn bulɛ tɔ bikɛ can one day. Bulɛ tɔ̱ te nakä tɔ̱ tämɛ ca la thuk läk tɔ bikɛ can one day. An thilɛ bulɛ bi ruec kɛ kum bi wek kɛ ben nhiam ɛ ko̱o̱t bikɛ thil guur. Thok kä kɛn tämɛ la wä kɛn la ka naŋ kɛ i̱ gaalä kɛ yɛn nɛy ti gɔw kɛ kɔn ji̱ malä. A gaatkiɛn kɔn ca mi̱eth ca ŋi̱i̱c kɛn. Yes, kɛ kɔn nɛy ti wä. Jɛn ku yɛn la nɛn la bula lar te nɛy kärɔ. Dee kɛ te kärɔ diɛ di kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö kɛn ca kä blindfold ɛ siasiɛn kiɛn. La kɛn ɛ lar ɣöö la buɔl i̱ buɔl i̱ buɔl buɔl buɔl. Ala ɣöö ciɛn mi cal kɛ buɔl ɛ jɛ number one. Ci kɛn na wan ɛ ɣöö jɛ ni thuɔ̱k kɛn kɛ. Bi kɔn kulɛ tɛɛ dandan kɔɔr yɛn nyuɔ̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p bat ci kɛ nɛn. Ciɛ jɛn. Ca bul jiäk kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛn tämɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ naŋ kɛ rɛy lɔɔkä lo̱k kä nɔ bakä nɔ direct kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. 50% kɛ bul. Kumɛ Salva Kiir Mayardit kä nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ te na kɛɛl na ti Junubin ti la Nuɔ̱ɔ̱ri 50% kɛ Bul. An kɛn Bul tɔ̱tɔ̱. Kɛ kɛn gaat Bul ti la. Sorry, yaŋ yɔt kä. Kɛ kɛn gaat mɔyɛ ŋä kɛ likes ba gän tɛr. Kɛ kɛn gaat Bul ti la gua̱a̱r diaal te kɛɛl kɛ kɛ tɔ. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nan te mi liŋ yɛn ɛ naŋ kɛ rɛy lɔɔkä lo̱k kä ba kä nä direct kɛ ɣöö kɛn lar kɛ jɛ ca ja̱ŋ, ca ja̱ŋ ŋa̱t kä nä. Ɛ kɛ wa ca ja̱ŋ a bi̱em nɔ mi ca kɛ nä kɛn. Mi naŋ kɛ rɛy lɔɔkä ci gaat ja̱a̱ni Buɔɔr cikɛ lo̱k, ci gaat ja̱a̱ni Bar Kadhal cikɛ lo̱k. Ɣöö ci nɛy wëë li̱w baaŋ kɛ i̱ mal ŋu mi tɛ̈r kɛ kä Junub. Li̱w ŋu mi tɛ̈r kɛ ca ŋuɔ siasin kɛn ɛ jɔc. Ɣöö ŋu mi tɛ̈r kɛ kä Junub. Kä gaat kɔ tëë kɔn ɛ tëë ci wä ni wal mey. Kä ci wä ni thaar te ya naŋ kä Nasir käni. Ci man ni gan kɛn ɛ gua̱n ni gan cikɛ bä raar ci ja̱a̱ŋ dual kɛ ɣöö guic kɛn ɛ ɣöö ba min tekɛ kɛ ba ka̱m raar. Ba min tekɛ kɛ ba ka̱m raar. Ca ŋu jiääk kɛn cikɛ wä kä gaat Buli. Min ca wi̱diɛn ca yuuth ɛ kɛn ca wä banɛ ja̱a̱ŋ a bi̱em nɔm col ŋu banɛ kɛ col kɛ kɛn buɔ̱m buɔ̱m kiɛn iti kɛ ɣöö kɛn buɔ̱m kɛ gaat col ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ luaŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Ca wä banɛ kɛ col kɛ leŋ ŋu ca wä col nɛ kɛ kɛ Bul kɛ gaat col gɛ̈ɛ̈n naŋ nɛ kɛ. Ca kɛ wä moc kɛ mac liŋ ni ɣöö hee kɛ kɔn i̱ di cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ kɔn i̱ di cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ŋ, hee tɛr cuɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m naŋ kɛ tɛr naŋ kɛ jɛ ni kɛ ca ben ɛ dee nɛy. Cuɔl kɛ ni gaat a bi̱em nɔm tëë kɔn tëë ca näk gaat Bul tëë nak kɛ kɛn kɛ cuɔ̱ŋ bä. Ciɛ jɛn. Go̱rɛ ba plan kiɛn bä kɛ lar yɛ gɔaa. Ciɛ jɛn. Cuɔl kɛ ni gaat a bi̱em nɔm ala ja̱a̱ŋ a bi̱em nɔm. Tëë kɔn tëë ca gaat Buli. Ca kä näk kɛn kɛ näk mi jiääk mɛ ku ca kuɛl ɣöö wa gaat manikiɛn col cu ruani ɣöö ca nana ala ɣöö nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ cärɛ mɛ cikɛ laar. Mëë ci gaat Buli kɛy cu kɛn a go̱r a ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba mëë dɛn rɔ la̱t mëë la̱t kɛ gaat Buli cuɔ̱ŋ ci Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ ni ran ni kɛ. But ci wur jäŋ cɛ ŋu lɛl today. Cɛ wut cɛ use mëë lo̱k kɛn ɣöö ba kä bön lo̱k kɛn ɣöö bi Bul miɛr. Lo̱k kɛn ɣöö bi Bul bikɛ miɛr. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ Salva Kiir Mayardit guɛy kɛ jɛ bɛ pel kä Jɔŋlei. Min cɛ pel kä Northern Jɔŋlei. A wanɛ di kɔn ba kumɛ Salva Kiir Mayardit ba ram thin kɛn kɛ gaat Buli. A naŋ kɛ ni kɛ li̱th ci wä kuɛy kɛ jɛ bikɛ wä li̱w. Naŋ kɛ ni kɛ li̱th plus gaat tɛt kɛ gaat nɛni diaal kɔn la gaat Mɔrlɛ ban Mɔrlɛ ni pɛl kɛ cikɛ bo̱o̱th. Ba lo̱o̱kɛ go̱lɛ bä yiëë mɛ jɛn kɔɔ gaat dhɔaariɛn. Cia liŋ a ko̱rɛ danɛ wä dhiac cäŋ ɛ ko̱rɛ puc cikɛ nyieny ni. Nyieny kɛ rɔɔdiɛn kɛn ɛ kɔn cal kɛ Mɔrlɛ ni kɛ thiec kɛ wä wä nɛyni. Naŋ nɛyni ca nɛ wee päl kɛ nak baŋ. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ ɛ politic kɛɛliw. Gaat Buli wa col ɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛn. Kɛn Buli ŋa̱c. And tomorrow kɛn iti diaal ti thuɔ̱k kɛ gaat Buli ti kɛn bikɛ dɔŋ. Bi riɛk wä tekɛ Buli kɔn bee jɔw. Thuɔ̱k kɛ gaat Buli la wä thuɔ̱k kɛ buɔ̱m Buli. Bɛ cua wä thok duël ba lɛli ba luaŋ piny bɛ nyuurɛ cuat. Bul bikɛ nyuurɛ cuat kɛ gua̱a̱th mɛ benɛ. Believe you me, ji̱ ram a guiy ŋa mɛ biɛ lar one day ɔ riet mɛ dan nya kɔ lar ɛ nyandɔ. Mi ti kɛ ŋi̱th biɛ lar one day ɔ riet mɛ ca kɔ lar mɛ dan nya mi ca ri nyandɔ pal. Kɔ ti lat kɔn ti cikɛ bath mi ci lar kɛ social media cɛ bath. Run mi kua cuɔŋ a iwä ca buɔm ni thuk kɛn Bul kɔn ni mɛ bakɛ yɛ. Kɔ kɛn yuɔth kɛn ni na kɛn. Ɛn raan kä kɛn nɛy tin diaal kɔn tekɛ kumɛ nɔmɔ yuɔth kɛn jɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Raan buɔ̱mdu kɛ capku mi ca capku ca kɛ tim ca cuku ca kɛ ŋu. But kɛ ɣöö ci ben nɛy ti cueer ti nɛn kɛn kuänɛ kɛn. Ci kɛn ŋäc ɣöö nɛmɛ ba riɛk dɛ wä jiɛ lar kɛn nɛ kɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛr yɛn mɛ kɔn lar mɛ dan kä ba lar again and again. Di̱t nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛ kɔn ɛ ya kɔn jiök ɛ wur mi cɔal kɛ yɔ̱ŋ mi cɔal kɛ Ŋundɛ Mboŋ. Ti tɛɛkɛ mi a ben ɛ ba bä jiɛ gaat kɔn ɛ lan ɛ jɛ cukɛ wek ɛ ba bä jiɛ kɛn. Kɛ kɛn ŋot thi̱n tɔ. Ala ɣöö riɛm nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ kän ni thuɔ̱k ŋotdɛ. Ŋotdɛ rɛydiɛn. Kɛn di̱t ti kɔn ɛ te wanɛ mɔ thilɛ ram kɛl mi ku fight kɛ ɣöö do̱r nuɔ̱ɔ̱ri tomorrow. Bakɔ jɛ free. Liɛŋä jɛ kä Bol Col ya kuac kärɔadɛ. An ca salute. Ci Bol Col a lar ɣöö nɛmɛ bɛ thuɔ̱k kɛ kɔ ci gaat kɔ jɛ bi jɛ. Mi jɛn tɔ lɔcdiɛn nɔmɔ kä gaat lɔ kä kä Kuoth malä kɛ puɔthɛ bikɛ la kuac kä dɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri. But tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn nɔ thilɛ ram mi lar jɛ ɣöö ɛ generation ɛ bee ɣä. Ɛ nɛ woc ni jɛ riɛkä. Thilɛ ram mi nyuɔk waŋ jäŋä kä kɛ diaal kun ni̱n kɛn jɛn i̱ cɛn ɛn kä lo̱l nyɛ kiɛɛr a ca pal i̱ lak bar cön i̱ Salva Kiir Mayardit, fuck. Oh, sorry. Lo̱l nyɛ kiɛɛr cɛ rɔɔdɛ dhuny nhiam Salva Kiir Mayardit cɛ nuäärä moc kɛ buar. La wä ni̱i̱l kɛ nhiam Salva Kiir Mayardit, ci Salva cɛ la Kuoth kä Jinub Sudan. Ci Salva Kiir cɛ la Kuoth kä South Sudan. Imagine. Thilɛ kɔn raan mi go̱o̱r jɛ ba kɔn ka̱m raan rɛy kä mi jiäk nan ti kɔn ti. Lakin mi ci raan miɛr kä ruaadɛ yɛn i̱ diaal kɔn tin kualɛ ti kua kuɔn yɛn a lat kɛ kɛ raan la car nɛ. Mi kua wä li̱w gua̱a̱th ɛmɔ ŋum bi gaat kä lɔ benefit. Kɔ lia̱a̱ kumɛ kä mi ci cop ni ɛn tämɛ kä nɛy diaal kɔn ti li̱w today. Mi li̱w kɛ kɛ ciöt kumɛ Salva Kiir Mayardit dee gaat kiɛ lɔ rɔmɛ kumɛ. Ciɛ yɛn tämɛ ni ɛn nɛy di kɔn ku tekɛ guɔ̱r tɛ mi liɛl kɛ gaat kiɛ. Tɛ mi liɛl kɛ gaat kiɛ. Thilɛ mi lɛl kɛ gaatkiɛn walay. Cäŋɛ ni mi duŋ ti̱i̱t mi lɛl kɛ gaatkiɛn thilɛ jɛ. So nɛy diaal tin kɔn ti li̱w, li̱w kɛ ba. Ɛn a rɔ la thiek yɛn gaat diaal kɔn kualɛ wala thok lääk kɛn cam jiɛc kɔn diaal. A raan rɔɔdɛ la thiec ɛ ɣöö ɣän mi wa wä li̱w ba gaat kɛ lɔ rɔm ŋa. Kä min ku ji̱ benefit ku ko̱r ku itɛr kɛ jɛ ni ɛmɛ ku waŋ ko̱r ɛŋu mi ca ka̱m ji̱. Min ka̱m kɛ ji̱ ni ɛn dɔ̱ma̱a̱ kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ɛ wee. Ɛ jɛn ɛ ka̱m kɛ ji̱ kɛn. Lakin ti diaal kɔn ca tuun lat kä South Sudan kɛ nyin cin kɛn diaal bikɛ thuɔɔ. An bi wä riaŋ ji̱ ram mɛ mäni ram mɛ kän galam la piny nɛ mɛ wä kum mɛ wä thuɔɔ mɛ ŋäc tëk ca mɛ wä ben. Mäni ji̱ ram mɛ kän galam ya piny nɛ cäŋ ma yɛ ni rɛydu. Bikɛ leny ma ram mɛ tɛkɛ galam kɛ yio̱w. Min moc kɔn kɛ can mun anan ciɛ mun mi can mi moc kɔn kɛ can a thil malä. Cäŋ ni mɛ ruac wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ cäŋ ɛ dan i̱ use tin kɔn a la nyin South Sudan kɛ leth dee kɛ la leth ni di kä kɛn na kɛ naath kɛ. Tëëkɛ gat mi dee kaadɛ dee yɛ ku ŋuan tɛmɛ la wee jɛn derɛ go̱rɛ bɛ lär ɛ ka kädɛ. Ɛ bɛ kän ca ɛ näk derɛ security jɛn. Kä wec la lät ji̱ kɛ kɛ wee kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ security. La lät ji̱ kɛ kɛ wec tëëkɛ good security, tëëkɛ nɛy ti kua na kua kɛ gaŋ kɛ. Nɛy ti thil security ti ka̱m kɛ dee kä pär kɛ mi cualɛ kɛ lazy ni gat South Sudan cikɛ lazy ni. Kɛ kɛn di̱t ti kɔn te thi̱n ca rɔ gak waŋ naath kɛ kɛn mɔc kɛ na kɛ mɛc kɛ lɛ kɛn. So lar yɛn diaal lär ɛ ɣöö ti̱ti̱ a raan kɛ la lät kä la carɛ kɛ. Yɛn gaat Nuäär ti kɔn ti ya̱c kɛ thul lä a raan kɛ la lät kä la carɛ kɛ. Bi tɛl ɛn diɛn bɛ wä kä gaat maar kä wuni maar ti gɔw wuni maar ti buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ message duɔ̱n ca jiɛ gaat kuekä, gaat yiëël, gaat kuëër, gaat wec ma in buɔ̱m buɔ̱m. Dhɔran i̱ wal gak min cua̱th kɛ jɛ kɛ cuɔth ɛnan. Ca yɛ cuɔth kɛ ɣöö yɛn nyuan. Ma la cuɛl rɔɔdɛ ŋäc nyiman wuni mɔ. Na yɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Kä jɛn ɛ yɛn a nɛɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cä wee ruacä. Cäŋ ram mi cieŋ ɛ kuɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Cä jak go̱o̱rä ba luɔc koc la guɛc jɛ bia ja̱l i̱di. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱m ba thi̱n. A Kuoth malä yɛ gaŋɛ. A Kuoth malä yɛ gaŋɛ. Yɛn tin kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci dual. Nambär ëë ci li̱w. Wal mɛy. Man mɛ wä li̱w kä köpɛ. Yɛn kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci dual. Ar kuɛ kä cɛ message bi ca liŋ wä luaak. Ca liŋ a gua̱a̱th nɛn a lär a nɛy tin kɔn la ruac kä social media. La lar kä jɛ nyandɔw nä ni gaat naath kɛ ɣöö thilɛ gaat kɛ tia̱a̱ waŋ ko̱r kä thilɛ gaat man tia̱a̱ waŋ ko̱r ni mi jɛn cieŋ. Kän kɔn ɣöö rɛɛ kɔn diaal. Ɛn nyiman ɣööni an ɣööni maar diaal ka kä front line. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn li̱w. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w in ko̱r köpɛ nɛmɛ pay ram kɛn na. But ciɛ jɛn in dee röl kɛ ɣöö gaat lɔkä diaal kɔn li̱w kɛ gaat maari. Kä cɛ lat ca dee päl. A Kuoth malä yɛ gaŋ a dhɔl. Latdä jɛ mɛ latdä mɛ ko̱ ŋa̱c jɛ tɛ nɛy ti a piny lat kɛ latdä kɛn. Duŋ mi ta̱a̱ kä Africa. Ciɛ ta̱a̱ tekɛ ŋä kä East Africa mëëdan ciɛ cop piny. Kuɔth mi lat kɛ ciɛk lat kɛ jɛ, mi lat kɛ wut lat kɛ jɛ ciɛk. Nowadays nɛy diaal pärkɛ. But känɛ yɛ nyan. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ca liaw ni rɔɔdä. Ŋäc nyiman Nuääri diaal ni kä Pangak. Ni dhɔr mi cɔal kɛ rol Ji̱käny kɛ yɛn wun ti buɔ̱m buɔ̱m wun ni Nuääri bum kɛ. Min cia wä thi̱n duŋ mi cikɛ yɛn nuääri. Ɛ cikɛ yɛn gaat nuääri. Ciɛ cia surrender. Kä ciɛ ca gaatkun pɛy. Kä ciɛ ca mänkun ca lat ɛ jiäk. Ɛ ci ma läni min jiäk la ka wa lat ɛ jiäk kɛ kual. But cia wen nɔ. Ɛ Kuoth gaŋ yɛ. Ni kä Bentiu, kä Pangak, rol ji̱ käny, mani yɛn gaat Bor Cäär. So lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kä bi Kuoth malä bɛ yɛ gak mi cia cop kä Walgak. Ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa wä bia cop kä Padiŋ. Ɛn Padiŋ ɛ jɛn in dieth kɛ dey nan jɛ kä Makal cä yɛ ŋäth wä bɛ ben kä Wa̱a̱t amäni niɛn nɛy diaal ɛ kɔn in jɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɔn ji̱ Wa̱a̱t. Ca ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri jiäkɛ. Gua̱a̱m bi ko̱r bɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ yɛ lɔw mɛ nɛɛn a Padiŋ. Gua̱a̱m bi ko̱r di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ a Padiŋ. Tiɛɛt a Padiŋ. Yɛn ɛ di cɔal kɛ lɔw tiɛɛt a Padiŋ. Amäni yɛn dhɔɔl ti te kä yaw kuac nɛy diaal in kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ bar mac. Bia cäŋ kɛ pɛth ce̱tkɛ mi ca lar yɛ mi na. Bia cäŋ kɛ pɛth. Cuarɛ bia cäŋ kɛɛl kɛ gaat kɛ doth jɔwä. Bia nhiam yɛn wuni diaal tin kɔn la wuni köör. Bia cieŋ bia bɛ clean kɛ nhiam, and then bi nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat bikɛ kulɛ ben. So rɔy mɛ jɛn an ba lat kä jɛn in bek kɛ ŋa̱raar ɛn ɣöö kuɛ cia kɛ nɛ kɔn cä kɛ luäŋ kɛ mi jiäkä. Nɛ kɔn cä kɛ luäŋ kɛ mi jiäkä. Ca bakɛ diɛn ca gäk. Ɛn ɣöö jɛn mi ci ca lar nɔmɔ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱i̱k ni tɔ ba rɔ wä nyɔk kɛ läni yɔ wä ɣɔɔdan wä ba wä gɔaa wä. Bä lɛ luny raar mɛn i̱ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. But bullshit. Bullshit. Ɛn nyan dɔɔ pal mɛ cɛ yɛ dee mɛ lo̱ thilɛ nuäär mɛ lo̱ thilɛ ŋa nuäär mɛ ta̱a̱ kɛ gɛm kɛ jɛ. Ba tiɛmɛ jɛ ɣöö yɛn tiɛm kɛ ni yɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ naŋ kɛ tɛmɛ cuɔl kɛ ni ji̱ Abiemnɔm. Cuɔl kɛ ni ji̱ Abiemnɔm kɛ wec gua̱a̱r cia bi luny jɔw. I know. Cia bi luny jɔw. Mëë cɛ tuɔɔk lia̱a̱ di̱t ëëdan kä Pajut mëë ca gaat bulä ɣa̱c di̱t ni kɛn jɛ piny la gaat lɔɔk ka wi̱i̱. Kuoth ɛn ɛ nhial la wi̱i̱ kä. Lo̱kä jɛ lɔ̱ŋ nambär ɛ cua nakä. Cɛ lɛni tuɔɔk bä kä Köpɛ lia̱a̱dan ɛ tuɔɔk kä Köpɛ tɛ gaat bul te thi̱n. Amäni lia̱a̱k ɛ pan. Cua gaat ja̱a̱n kulɛ kuanyɛ kɛn cu gaat nuɔ̱ɔ̱ri duɔth te ya naŋ ɛ Makal. Jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛn tämɛ. Wä ba kɛl kɛɛl kɔn ba kä nyɔk kɛ nööŋ. Bul carɛ. Bul carɛ. Jiɛc Tut Kɛw anan ciɛ rɛ bi luäŋ a cuɔt thi̱n. Ca gaatkun bi lɔ piɛth thi̱n ji̱ jɛ mɛ nan Tut Kɛw Gatluak. Kɛnɛ wun cia lä ŋuɛn meny tueec. Ɛ ciɛ rɛ bi luäŋ cuɔt jiɛc ni kiɛn. Piɛth kɛ ni gaatkiɛn kɛ yɛ. A raan ku ŋa̱l a mi̱er kɛ gɔlɛ. A dut Salva Kiir Mayardit mi wɛ kän i̱ cupɛ walɛ kä bɛ cupɛ ruɔ̱n ɛŋu mi wä a dut a go̱r kä ŋa̱t kä. Mɛ kän a yɛ guil ni dan mɛ ca yɛ nä. Kä cu kɛ jiɛn cu wä kä Abiemnɔm. Mɛ ca bul nä thilɛ nɛy ti ci ben la wä cia rɔ kulɛ jiɛn la jiöw ti yuɔth kɛ ni kɛ. Dee yɛn a jiöw muɔ̱ndun yɛn nɛy ti luäŋ yɛn ko̱r. Dee yɛn pɛl ja̱a̱n bɛ jakä wä jɛn nɛy tin do̱raar kɔn dee yɛn kɛ bɛ jakä pɛl kɛ yɛn nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m. A buɔl mi te cäŋ a ŋäc yɛ gɔaa wä thilɛ ba ka̱m jɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋuɛn mi tui̱r. Thuɔ̱k kɛ ni yɛ. Cɛ jiön yɛ cuarɛ wëë lɔw kɔ ŋa̱c yɛ wä yɛn wä lɔw ba wä thun ni yɛ lɔw. Kuoth ɛn a nhial ba yɛ thun lɔw. Ba yɛ thun lɔw.